Nyob zoo ib tsoom ntseeg sawv daws, hnub no kuv yuav los tham txog Vajtswv txoj lus nkaus nkaus xwb. Cov ntseeg sawv daws, nej puas ras txog hais tias lub caij lub nyoog no Mathais tshooj 24 tiav zuj zus lawm, ze kawg nkaus yuav xaus ne. Rau qhov Tswv Yexus tias thaum nej hnov lawv ua tsov ua rog, nej hnov Moob ua tsov ua rog ces twb yog qhov pib lawm es Vajtswv yuav los, twb yuav tiav. Es ib tsoom phooj ywg cov ntseeg sawv daws, nej puas ras txog hais tias tam sim no raws ntawm Vajtswv txoj lus hais tias cov ntseeg lawv yuav tso Vajtswv tseg na? Nej pom tau tias Arabia los yog Dubai, lawv twb tua Yemen, Campuchia thiab Thaib teb, nej txhob xav tias lawv yuav nres, lawv yeej tsis muaj nres hlo li. Nej txhob xav hais tias nim no Ukraine thiab no uas Russia yuav nres, tsis muaj yuav nres. Meskas yeej yuav tsis nres ib yam nkaus. Tsuas muaj tsov rog loj zuj zus rau yav tom ntej no xwb xwb li. Tam sim no nej twb hnov cov teb chaws no ua tsov rog ntau lub teb chaws kawg lawm. Es cov ntseeg sawv daws, nej puas nco txog Tswv Yexus hais rau Mathais tshooj 24, tej kev tshaib kev nqhis, kev tsov kev rog, kab mob kev nkeeg pib no yom, cov pham 26. Tab sis Vajtswv hais tias lub caij no no mas cov ntseeg Vajtswv lawv yuav tso Vajtswv tseg thiab lawv lam tuav txoj kev ntseeg ntawm lawv di ncauj xwb. Cov no mas hais txog lub church Seventh Day Adventist na. Nej paub tias Vajtswv cem cov Seventh Day Adventist phem tshaj plaws, vim rau qhov tias Seventh Day Adventist yog Vajtswv tsa. Tab sis cov ntseeg nyob rau hauv mas lawv yeej tsis yog ua Vajtswv lawm, lawv yog Catholic lawm. Tsim nyog cov xib fwb lawv tau los mus tuav tes thiab koom siab koom ntsws ua ke qhia Vajtswv txoj moo zoo tiag tiag rau cov ntseeg tiag tiag, saib cov ntseeg yuav xaiv txoj kev tuag los xaiv txoj kev ciaj. Tab sis cov xib fwb no lawv koom siab koom tes nrog nim no uas Catholic ua ke. Mas tej npam nej kuj yuav xav hais tias cov ruaj koj twb yog Seventh Day Adventist thiab ne, yog mas. Vim rau qhov tias tag phau Vaj Lug Kub thiab ntiaj teb no nws tsuas hais txog lub church Seventh Day Adventist thiab tib lub church tseeb nyob qab ntuj xwb, yog lub church uas tuav Vajtswv kom kev cai. Mas lub npe Seventh Day Adventist na, yog tib lub nyob hauv rau Vajtswv txoj lus nyob tsim tshooj 11 nqe 17. Tsuas yog tib lub church lub npe Seventh Day Adventist nkaus xwb, tau kuv tsis tawm lub npe ntawd. Tab sis kuv tsis koom tes nrog Catholic, kuv tsis koom tes nrog cov pov thawj hlob, tsis koom tes nrog cov xib fwb, koom tes nrog cov thawj coj uas koom tes nrog txiv plig. Mas Vajtswv cem cov Seventh Day Adventist nyob rau tsim tshooj 3 tias nej na, yog kub ces kub kiag, yog txias ces txias kiag, yog nej sov ces sov xwb, kuv muab nej nti tawm. Nej tau hloov dua siab tshiab, nej xav tias nej nplua nuj, nej xav tias nej ntse, nej xav nej nplua nuj no mas nej xav tias nej paub Vajtswv txoj lus tab sis mas nej dig muag. Rau qhov hais tias tam sim no cov ntseeg nyob hauv Seventh Day Adventist mas lawv tau qhov tseeb, lawv yeej paub qhov tseeb, lawv yeej nyob rau qhov tseeb, tab sis lawv tsis kam ua li qhov tseeb no. Rau qhov lawv yog cov uas Vajtswv hais tias cov pej xeem lawv yog hais rau cov xib fwb hais tias thov txhob qhia qhov tseeb rau peb lawm, txhob qhia cov lus tshuaj sij rau peb lawm, es qhia qhov uas cuav rau peb, txoj kev tuag rau lawv xwb. No yog Vajtswv hais txoj lus. Ces nej pom tau tias niaj hnub nim no cov ntseeg los mus rau hauv Seventh Day Adventist no cov xib fwb los muab kev cai raus dej ua li cas? Twb tsis kam qhia txog 10 nqe kev cai, twb tsis kam qhia txog 28 qhov kev ntseeg lawm, 27 qhov kev ntseeg thiab 28 qhov kev ntseeg. Ua ntej koj yuav los ua kev cai raus dej no koj yuav tsum paub tag nrho 28 qhov kev ntseeg ntawd huv si na. Koj yuav tsum paub, thiab 10 nqe kev cai koj tsum nyob koj lub hlwb koj tsum hais xwb, thiab koj tsum paub Daniel thiab tshwm sim tag nrho na. Es koj twb tsis paub quav qab ntxhiab dab tsi koj kev cai raus dej thiab koj muab tus neeg kev cai raus dej dab tsi. Mas cov xib fwb tam sim no lawv muab nqi Vaj Lug Kub tias yog koj tsis ua kev cai raus dej koj tsis dim ne, lawv dag koj xwb. Ua ntej koj yuav ua kev cai raus dej na koj yuav tsum paub Vajtswv txoj lus tias koj yuav kam lees tias koj yuav ua li ntawd koj mas tus xib fwb thiaj muab koj ua kev cai raus dej os. Tab sis koj twb tsis paub quav li na. Qhov nws muab koj kev cai raus dej thiab nws dag li ntawd rau koj vim rau qhov tias nws xav ua kom tau neeg coob es xa mus rau tom koom haum loj kom lawv qhuas qhuas nws xwb. Cas ntseeg sawv daws, ua cas nej dig muag nej lag ntseg lawm ua cas? Lub caij lub nyoog no ze lub ntiaj teb no yuav puas mus na, es Vajtswv yuav los cas nej tsis kam ua qhov tseeb? Vim rau qhov tias nej nrog tus neeg dig muag ces nej dig muag ob leeg poob qhov tsua tuag. Es Vajtswv hais rau cov Seventh Day Adventist tias, koj txhob xav tias koj nyob lub Synagogue of Jews no hauv lub tuam tsev, Vajtswv tsis yog koj nyob hauv lub tuam tsev dab Ntxwg Nyoog. Vim li cas? Vim rau qhov lwm ntsis Vaj Tib sau tias lub hauv paus koom haum loj mas tsis yog nim no Vajtswv tsa, tsis yog lwm ntsis Vaj ntawd lawv tsa na, tsis muaj na ib tsoom phooj ywg sawv daws cov ntseeg. Lawv cov ntawd lawv tsa lawv xwb na. Lawv yog Catholic, lawv yeej lees hais tias lawv yog Catholic Seventh Day no na. Mas ces xib fwb hais rau nej tias kom txhob tawm os, txhob tawm os, koom tes no hauv os no na. Vim rau qhov lawv yuav yuav nyiaj, yog lawv nej tawm ces lawv tsis tau nyiaj tawg. Lawv xav kom nej tuag nrog lawv, rau qhov tias Vajtswv txoj lus cem cov no Seventh Day xib fwb hais tias lawv cov ntawd lawv twb tsis xav mus saum ntuj ceeb tsheej na, ces lawv thiaj kaw rooj ntug rau nej, tsis pub nej mus ntuj ceeb tsheej thiab cov ntseeg sawv daws. Es yog li no tsim nyog nej tau txav deb ntawm txoj kev txhaum, txav deb ntawm cov neeg uas koom tes nrog ntiaj teb thiab txiv plig. Nej nyob nej ib cag, nej tuav lub npe Seventh Day Adventist, nej ua raws raws li Vajtswv txoj lus nej thiaj dim. Es tsis yog tias nej yuav koom tes no koom haum loj, nej muaj npe nyob rau nej thiaj dim na. Nej muaj npe nyob rau hauv tiam sis nej tsis muaj npe nyob saum ntuj nyob Vajtswv phau ntawv na, es nej ho dim li cas? Kuv nug nej soj. Es cov ntseeg sawv daws, nej yuav tau ceev faj lub sij hawm no rau qhov tias Vajtswv yuav los tiag tiag. Ntiaj teb ua rog ua tsov ua rog, kab mob kev nkeeg kev tshaib kev nqhis tsuas muaj ntau zuj zus xwb. Es yog cas nej cia li lam los ntseeg Vajtswv xwb, tsuas yog tau lub npe xwb los cas? Nej paub, tsim nyog Paj Kaub, Tswv Feej mus rau Laj Tsav mus rau nim no uas leej tus xib hwb Xais Khib Nyiab nyob teb teb mus rau Vam Kim lawv cov tseem niaj hnub no noj nqaij lawm. Tsim nyog nej yuav tau hu ua ke koom ua ke hais tias peb yuav tau ua tiag tiag na. Vajtswv los txog caij lawm. Mathais tshooj 24 tiav thiab Tsim tshooj 13 tiav zuj zus lawm, yuav tiav tiag tiag, peb yuav tau rov qab los koom siab koom ntsws thov Vajtswv ua ke, ua li Vajtswv txoj lus thiab ua li Ellen G White hais no na. Tab sis nej ntsij lag muag dim, yog cas thiab Paj Kaub? Qhov no tsis yog kuv thuam nej na, kuv hlub nej. Nej tsim nyog yuav tau hu los mus koom ua ke sab laj tab meeg ntag, hais tias nej yuam kev qhov twg lawm, hais tau tig rov qab los rau Vajtswv na, tuav lub npe Seventh Day Adventist ruaj ruaj tiag tiag na. Es yog ua li cas nej ho mus ntshaw kob nyiaj no yug nej daim nqaij daim tawv dab tsi ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov ntseeg, cov xib fwb? Kuv paub tias nej ntxub kuv mas, kuv paub tias nej yeej xav muab kuv tua pov tseg los mas, tab sis kuv puas tau qhia yuam kev thiab puas tau hais nej mus rau qhov tsis yog? Kuv hlub nej, tsis xav kom nej tuag, kuv thiaj qhia nej xwb. Tab sis nej na xoj coob na, tsis muaj ib tug kam ua raws li Vajtswv txoj lus hais thiab nim no Ellen G White hais li, nej pheej dag cov neeg los mus rau hauv hnub xya dab tsi ib tsoom phooj ywg sawv daws? Es Paj Kaub, kuv cog ruaj kuv yeej hlub koj na, kuv yeej nab twm koj. Tab sis nej na, lub caij lub nyoog no twb tsim nyog nej yuav tau sawv los mus ua ke qhia Vajtswv txoj lus tiag tiag, qhia tshuaj cov lus tshuaj sij na. Nej txwv cov neeg tsis pub kawm cov lus tshuaj sij Daniel thiab tshwm sim. Nej tsis pub cov neeg no nim no uas paub qhov tseeb li lawm, nej npog tuag nthi. Nej qhia kuv soj, nej tias kev hlub yog kev hlub dab tsi lawm, nej paub kev hlub los? Kev hlub yog ua raws nraim Vajtswv txoj lus kom nqi kev cai na. Nej xav hais tias no lo lus no kuv hais nej, nej tias thuam, kuv tsis thuam nej na. Kuv tsuas hais qhov nej dag xwb no na. Es cov ntseeg sawv daws, nej tau qhib nej lub qhov muag. Nej pom tau tias lub caij lub nyoog no 2026 no na, tsov rog yeej loj zuj zus tuaj li lawm es nej dig muag los yog cas? Nej pom cov ntseeg ntawm no, nej twb pom cov xib hwb muab neeg ua kev cai ua dej thiab mus qhia cov ntseeg, lawv tsis qhia qhov tseeb li ne. Lawv hais lus mos lus muag xwb. Nej twb tsis paub txog 10 nqe kev cai na. Es nej ua kev cai rau dej dab tsi, lawv cia li tias tsuas niag lees xwb, nej tsis pom cov no los? Es yog cas nej tsis hlub nej txoj sia thiab nej tus kheej los yuav cas? Ho nej cov xib fwb na, ua cas nej twb tsis hlub nej tus kheej thiab hlub cov pej xeem? Mas yog li ntawd, txog lub caij lub nyoog lawm, cov ntseeg sawv daws nej yuav tau ua tiag tiag, txawm cov xib fwb no lawv tsis ua tiag los nej tau tiag tiag na. Nim no nej paub tias yog vim li cas kuv twb hais lawm, Kuv twb hais tias yeej tsis muaj hnub hais tias Paj Kaub thiab niam na Xais Faj nyob teb Vam Kis lawv peb tug no mus hais tias, o, Vaajtswv txoj lus yog thiab Leej Ntsij Vaj hais yog na, thiab cov ruaj hais yog no, peb tau, lawv yeej tsis muaj hais li no rau nej ib sim neej vim rau qhov tias lawv yuav txaj muag rau nej, lawv xum tuag li Yudas na. Es tsoom phooj ywg sawv daws, tab sis Vam Kis thiab Xais Faj thiab Paj Kaub, kuv yog nej na, tsim nyog peb tau los mus tuav tes. Hu nrog kuv tham peb tau ua tiag tiag, hlub cov pej xeem tiag tiag, hlub cov ntseeg na. Hu nrog kuv tham peb tau ua tiag tiag, qhia txoj lus tseeb. Yog Leej Ntsij Vaj hais lawm peb tau hais li ntawd, tus tsis kam ua los kav liam, peb tau qhia li ntawd mas thiaj yog as. Nej cia li khaws dawb dawb ntxub kuv xwb yog cas? Es txhua yam twb yog puas ntawm nej los ne, twb yog qias ntawm nej los mus ne. Es yog cas nej muab npog dab tsi, nej npog npaum li cas los nej npog tsis tau Vaajtswv txoj lus thiab Leej Ntsij Vaj cov lus ib sim neej na. Tsim nyog peb yuav tau sawv los mus tawm tsam qhov phem, tawm tsam qhov cuav, qhia qhov tseeb rau cov pej xeem. Muab tsis txhob hais tias nim no muab mis rau luag noj, muab mov tawv rau luag noj lawm no. Vim Vaajtswv twb yuav los na, es nej yuav tos txog kiag pom kiag nws qhov muag tso nej mam li qhia los? Peb txhob ua li kwv Tswv Lis hais tias pom nws qhov muag tso mam qhia, txhob ua li ntawd. Kwv Tswv Lis los kuv yeej hlub kwv Tswv Lis os, kuv tsis xav kom kwv Tswv Lis pom txog nws qhov muag tso mam qhia, txhob ua li ntawd. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv hlub nej sawv daws, tab sis mas nej ntxub Vaajtswv ces nej cia li ntxub kuv nrog tib si ua ke. Nej txhob dag hais tias, peb tsis ntxub Vaajtswv, peb ntxub koj xwb os no. Txhob dag kiag. Yog nej ntxub Vaajtswv txoj lus lawm ces nej yeej ntxub Vaajtswv xwb xwb li. Yog nej tsis ua raws li Vaajtswv txoj lus ces nej yeej ntxub Vaajtswv. Yog nej tsis ua raws li Leej Ntsij Vaj cov lus ces nej yeej ntxub lub npe Seventh Day Adventist no na. Kom nej paub li ntawd. Vim rau qhov tias tsis muaj lwm qhov hais tias tseeb tshaj Seventh Day Adventist na. Tab sis kom peb paub tseeb teeb meem tus ua zoo nyeem Leej Ntsij Vaj cov lus thiab nim no ua Vaajtswv txoj lus, twb tias txog thaum kawg dab ntxwg nyoog los nyob rau hauv lub koom haum loj Seventh Day Adventist na. Nyob peb teb chaws Amelikas no mas neeg tawm coob thiab neeg txav deb kawg nkaus hauv koom haum loj li na, lawv ua lawv nyias mus nyias li na. Lub caij ne lub caij tshau, cov tshim nyob cov tshim, cov yaj nyob cov yaj na, cov txhauv nyob cov txhauv, cov nplej nyob cov nplej na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsis yog tias txog hnub ntawd Vaajtswv mam li, cov tub txib mam li cais, tsis yog na. Qhov lawv ntaus cim na, Vaajtswv cov tub txib tias lub caij lub nyoog ntaus cim no. Peb tug tub txib txoj moo zoo kom peb tsum txav deb ntawm tus tsiaj ntawd. Niaj hnub no peb koom peb txhob xav hais tias tsis ua cas, nej pom pom tau tias tus poj ntsuam na, es tsis xuas txog na, es no nws twb tso na ib feem kom nws muaj qhov me me, qhov nws muaj es twb muab rau hauv no pov thawj hlob. Kom nej nco ntsoov os, Tswv Yexus tsis tau hais txog hais tias nim no tus poj ntsuam twb paub tias cov pov thawj hlob no lawv dag thiab lawv yog cov cuav tsab na, txawm li ntawd los tus poj ntsuam no muab nws, Tswv Yexus tsis hais li no na. Tus poj ntsuam no nws yeej tsis paub txog lawv tes num, tsis paub txog cov pov thawj hlob no ntxeev siab rau Vaajtswv no. Nws ncaj ncees ib feem kaum na. Yog tus poj ntsuam no nws paub hais tias cov ntawd ua ntsej lag muag dig thiab lawv ntxeev siab rau Vaajtswv, tus poj ntsuam na yeej tsis muab ib feem kaum qhov nyiaj nws muaj ntawd rau lawv na. Kuv xav kom nej pom li no es txhob mus ntseeg cov xib fwb na. Nej paub, koj muaj ib tug xib hwb na mus deev me cab na. Koj cia li muab nyiaj koj li nws deev nws no los? Peb yuav tsum qhib peb lub pob ntseg peb lub qhov muag kom dav dav li no peb thiaj paub tias yus muab nyiaj mus txhawb rau lawv txoj kev txhaum na, puas tau na? Npaum nkaus li yog koj ua nrog lawv no, kom koj nkag siab na. Es tsis txhob tias Vaajtswv mas Vaajtswv saib peb lub siab. Yog Vaajtswv saib koj lub siab koj ua tiag tiag, yog koj yeej tsis ua li cov neeg nws ua no na. Es cov ntseeg sawv daws, tsim nyog tias nej kuj xav, o mas kuv tsis txo hwj chim, kuv mas na nyaum cem neeg, kuv mas hais ntawd na. Es yog li no, nej hais tias peb yuav tsum txo hwj chim li Tswv Yexus mloog os. Tswv Yexus txo hwj chim li cas? Tswv Yexus hais ncaj qha tsis ntshai leej twg tu siab, hais ncaj qha nws tuag los nws tuag nws li no. Hais qhov tseeb na. Tswv Yexus puas tau txo hwj chim tias o txog qhov me me no yuav hnyav rau cov ntseeg no ces Tswv Yexus muab txo kiag me me no los? Thiab Tswv Yexus twb tsis tsim nyog cem lawm, Tswv Yexus yeej tsis tau cem no los? Ua cas nej tsis mloog? Tswv Yexus tias kuv cov lus nyob rau nej tsis muaj chaw ntim kuv cov lus na. Nej na, Nej txiv yog dab ntxwg nyoog no na. Ua cas Tswv Yexus ho tsis mus hais zoo zoo cov pov thawj hlob? Tswv Yexus cem cov pov thawj hlob cas cov nws cuav tsab na. Es yog cas? Tswv Yexus cov lus mos lus muag mas yog tib co lus tseeb nkaus xwb no na. Thiab thaum Tswv Yexus ua lus zoo qhuab qhia, nws qhuab qhia hais lus zoo qhia, hais lus qhia ua li tus me nyuam tseem noj mis ces qhia li noj mis na. Tab sis thaum txog caij muab mov tawv lawm, Tswv Yexus tsis muab mis rau lawv noj, rau lawv ntxais na, muab mov rau lawv noj lawm. Es cov ntseeg sawv daws, vim yog nej tsis kawm Vajtswv txoj lus nej thiaj li zoo li nej cov xib fwb, nej cov xib fwb zoo li cas ces nej zoo li ntawd kiag. Li nej pom tau tias hauv lub tshawj Seventh Day Adventist hauv peb no na, lawv xuaj thiab liam thiab qias tshaj plaws. Lawv tseem tsa cov uas poj niam yuav poj niam los ua xib fwb, tseem tsa cov txiv neej deev txiv neej na los ua xib fwb na. Es tsis liam mus li no li mos. Es yog li no ne, puas yeej tsim nyog peb txav deb ntawm cov neeg ntawd, tsim nyog txav deb ntawm lub koom haum Catholic Seventh Day Adventist, lawv tsis yog Seventh Day Adventist lawm na. Es tsoom sawv daws, tsis yog peb yuav raws lawv peb thiaj dim, peb raws Tswv Yexus xwb. Peb ncaj ncees rau Vajtswv, ncaj ncees rau Vajtswv txoj lus thiab cov lus ib leej Tswv Vaj hais xwb. Niaj hnub nim no na, cov xib fwb qhia nej tias txhob tawm nroog, kav tsij nyob twj hauv nroog loj, txhob ua li cog ruaj mus nyob puag tom hav zoov os. Es lwm ntsis Vaj twb hais tias, thiab Vajtswv twb hais tias yuav tsum mus nyob tom hav zoov es mam tuaj qhia Vajtswv txoj lus no ne. Vim hauv nroog yog pib muaj kev tshaib kev nqhis, kev phem kev qias, kab mob kev nkeeg tuaj no ne. Es niaj hnub no puas muaj li ntawd? Yog, yeej muaj li ntawd tiag. Es yog li no ne, peb tseem cia tus poj niam tham hluas nraug los mus ua niam tsev, peb tseem cia niag txiv tsev tham tham, niam no ua hluas nkauj los mus ua txiv tsev, qhia tau nej li cas lawm? Peb tseem cia tus poj niam deev poj niam los mus ua nej tus niam tsev, qhia tau nej li cas lawm? Nej tseem cia tus txiv neej deev txiv neej na los mus qhia nej thiab. Es nej cov ntseeg nej nyiaj nej yuav tsis liam qias mus ntawd os. Lub caij lub nyoog no na, Mathais tshooj 24 twb tiav zuj zus, tiav tiag tiag na. Es nej tau tsim dheev hauv txoj kev tuag los mus na, los mus ua Vajtswv lwm tiag tiag. Es paj kaub mus rau nim no uas nej tus xaiv faj, nim no uas nyob teb teb thiab Vam Kim nej na. Tsim nyog nej tsis kawm hauv kuv los nej ntshai tuag no ces nej kuj yuav tsum los mus koom tes ua ke, hais qhia qhov tseeb tseeb rau ntiaj teb no, qhia tias peb yuav tau ua li ntawd na. Cog ruaj cem cem peb thiab hais peb mus rau qhov yog xwb. Peb yuav tau ua li ib leej Tswv Vaj cov lus hais thiab Vajtswv txoj lus hais no. Ua cas nej pheej dag cov neeg mus rau ib hnub rau ib hnub, ib hlis rau ib hlis mas? Nej tseem ua koob tsheej hnub Tswv Yexus yug thiab nej tseem ua Christmas thiab na. Nej tsis txaj muag los? Es yog li no ne, nej tsis txaj muag rau tib neeg los txaj muag rau Vajtswv. Cov no twb yog taw mus rau kev tuag lawm na, ua cas nej ho tsis nim no ua qhov yog kom cov ntseeg no lawv muaj ua kaj hais tias seb lawv xaiv qhov ciaj los qhov tuag no na? Es nej cov xib fwb, nej yuav tau los mus qhia qhov tseeb na. Seb nej xum tuag rau ntawm Vajtswv los nej xum tuag rau ntawm neeg xwb mas. Cov nyiaj yug nej tsis ntev os, cov nyiaj no nej tau nyiaj los ntawm no koom haum loj yug nej tsis ntev os. Nej yuav tsis tau txoj sia tab sis mas nej xav tau txoj sia, txav tawm, txav kom deb ntawm txoj kev phem, ua li Vajtswv hais. Vajtswv txoj lus, Ellen G. White twb tias kom txhob noj nqaij ces txhob noj xwb. Tus uas noj nqaij lawm tsis tsim nyog them 1/10 rau nws thiab them nyiaj rau nws thiab txhob cia nws ua tus qhia nej na na. Es tsis paub txaj muag los? Kuv ntseeg tau hais tias yawm xib fwb Paj Kaub thiab xib fwb Xaiv Faj thiab xib fwb Vam Kis na, lawv tsis kam los lees hais tias, o, peb yuav tau ua tiag tiag na, peb txhob noj lawm lauj no. Lawv hais li no ces nej hais tias nej cog ruaj thiab nej no ces tsam nej ua li ntawd no ces lawv txaj muag lawv tsis kam lees. Tab sis kuv rau nej txhob txaj muag na. Peb tsis zoo li Daviv na, txhob txaj muag. Kuv yeej pab nej, kuv hlub nej na. Tsim nyog lawv mus koom tes ua ke qhia qhov yog, qhia qhov tseeb tseeb. Yog li ntawd, qhia tas neeg tsis yuav kav liam, qhia tas cov pej xeem ho tsis kam ua li Vajtswv txoj lus lawv tawm lawv kav liam no na. Nej mus pom Eliyas thiab Yelamis thiab na uas Yauhas lawm, Eliyas lawv qhia qhov yog yog xwb na, pom muaj neeg raws. Yeej tsis muaj neeg raws Yelemis thiab tsis muaj neeg raws Yauhas thiab tsis muaj neeg raws Elisas thiab Eliyas li lawm, tsis muaj neeg raws li lawm, lawv tib leeg xwb, lawv qhia qhov yog xwb no. Es yog li no, tsim nyog cov ntseeg nej txhob ntshaw hais tias kom muaj neeg coob coob thiaj li yog qhov yog. Muaj ib co mas lawv kuj cem kuv tias, nej puas pom na, cov ruam mas yog tias nws yog qhov tseeb ces nws yeej muaj neeg coob coob raws nws mas nws tsis yog qhov tseeb, nws qhov cuav thiaj li muaj, thiaj tsis muaj neeg li. Peb mas yog cov uas nws txi txiv ntog, koj txhob mus dag li nej na. Vajtswv hais tias cov coob coob ntawd na, lawv yuav puas tsuaj tag na. Vim li cas ib tsoom phooj ywg? Vim rau qhov tias xub coob mas lawv tsis kam yuav qhov tseeb os, lawv yuav qhov cuav xwb na. Kom peb nco ntsoov li ntawd. Es li ntawd, nco ntsoov lub Vajtswv txoj lus twb lub rooj ntug tsis tau kaw rau nej, tseem muaj sij hawm nkag tau rau hauv. Es txhob ua siab tawv li cov uas tau hnov es tsis kam nkag mus rau hauv es tsis kam txo hwj chim mus ua qhov tseeb no na. Es cov ntseeg sawv daws, nim no uas nco ntsoov na, kwv Tswb nyob Nyab Laj los kwv Tswb tso Vajtswv tseg thiab. Es txhob li ntawd kwv Tswb, nco ntsoov, nej mloog tsis tau qhov tseeb, qhov tseeb yeej hnyav yeej hlais xwb, ces mob nej. Es ua ib siab mus nyoo nom tswv, mus nyoo cov thawj coj dab tsi, ua cas peb tsis nyob hauv rau Vajtswv, peb mus nyob hauv rau neeg? Es cov ntseeg sawv daws peb tau tig rov qab. Kuv caw Paj Kaub thiab Xais Faj thiab Vam Kim, nej peb tug nej hu rau kuv na, es peb tham live tham tab meeg rau saum ntiaj teb hnov hais tias qhov tseeb dab tsi no na, qhov tseeb uas Seventh Day Adventist na. Kuv ntseeg hais tias nej tsis kam hu kuv na, es tham live tham tab meeg ntiaj teb hnov na. Qhov yog nej tias nej hlub cov ntseeg thiab, nej xav tias ua yuav tau tiag tiag no na, ua li Vajtswv txoj lus ib leeg tsis hu me, hu kuv peb teem sij hawm na, peb tham live rau ntiaj teb hnov li na. Nej txhob txaj muag, txawm cov pej xeem yawg ywg me ntsis los tsis ua cas, tsuav yus dim na. Es txhob ua tag cov ntseeg tuag nrog yus thiab yuav tsev neeg tsom tuag nrog yus no na. Es li na, kuv caw nej na, caw Vam Kim, caw nim no Xais Faj, caw Paj Kaub, nej peb tug nej na, hu tuaj kuv tus cog ruaj no peb tham live rau ntiaj teb tias Seventh Day Adventist qhov tseeb dab tsi no. Qhov tseeb yog dab tsi nyob rau hauv no na. Es ua neeg pij tas ua cas ho tag neeg ntiaj teb tsis hais tus hlob tus yau pab pawg twg luag tsuas tias Seventh Day Adventist thiaj cov paub Vajtswv txoj lus xwb, yog tam sim no nej ho tsis paub lawm no cov ntseeg nyob hauv na. Cov ntseeg nyob hauv twb kawm tsis tau 10 nqe kev cai na, nej cia li muab kev cai dua dej na, nej xuaj npaum li no na. Cov ntseeg nyob rau lawv twb paub tsis tau 27, 28 qhov kev ntseeg na, twb nco tsis tas nyob lub hlwb na. Es luag tsuas tias, es lub tshaj Seventh Day Adventist no pib li cas los nej teb puas tau mas? Nej teb puas tau mas? Nej yeej teb tsis tau li na. Es nej ua kev cai dua dej dab tsi lawm? Ua ntej koj yuav kev cai dua dej koj tsum paub txog lub tshaj Seventh Day Adventist thiab ib leeg ntsis vaj yog leej twg. Es tshwm sim no Vaj Lug Kub nyob qhia txog lawv nyob qhov twg no na. Cov ntseeg twb muab tsis tau ib nqe ne, lawv nug tias, ua cas hnub no koj lam mus ua kev cai dua dej tom Seventh Day Adventist thiab pheej ua lawv tswv cuab, koj sim qhia kuv saib Vaj Lug Kub nyob qhov twg no koj muab twb tsis tau ne. Es koj tseem tias, ces kuv mus nug xwb tso no los, koj xuaj npaum li koj ua koj yuav kev cai dua dej tsi na. Zoo no, es no na, caw tas los caw rau caw Paj Kaub, caw Xais Faj, caw Vam Kim, nej peb tug nej hu rau kuv na. Hu peb tham zoo tham live tias tham qhov tseeb ntag. Nej txhob txaj muag. Ib leeg ntsis vaj hais li cas peb tsum li ntawd. Tsuas nej lees hais tias, peb yuav tau ua li ntsis vaj hais na, ua li Vajtswv hais na xwb ces tau na. Tab sis nej tseem hais tias kuv yog tus tawm hauv Seventh Day Adventist cas na, nej yog cov tawm na. Paub li ntawd, nej lam tau lub npe nyob rau xwb, nej yog cov tawm, nej tsis kam tuav qhov tseeb na. Ib yam li Tswv Yexus cem cov neeg Yixalayees na, cov ntsuj na, lawv tias Anplahas yog lawv txiv. Tswv Yexus thiaj cem lawv tias yog Anplahas nej txiv, nej kuj li Anplahas ua. Tab sis nej tsis ua li ntawd ne, nej ua li nej txiv dab ntxwg nyoog xwb ne. Kuv hlub nej. Nim no Vajtswv foom koob hmoov, xyoo tshiab no tuaj lawm, saib nej peb tug xwb ne, nej puas hloov siab hloov ntsws? Es nej xav tias, nej xum tuag no los qhov no nyob nej na. Nej tsis kam qhia qhov tseeb los nyob nej. Tsis yog tuag koj tus kheej xwb, koj tsev neeg yuav tuag nrog koj tib si na. Zoo no xwb. Tsis yog koj coj cov ntseeg tuag no koj ho, koj coj koj tsev neeg tuag no koj ua ke tib si thiab. Yog koj xav tias, kuv yuav ua qhov tseeb, ua li Vajtswv txoj lus hais, ua li ib leej Tswv Vaj hais no ces kuv ntseeg tau tias twb tsis yog koj tsev neeg dim xwb, cov ntseeg ib co yuav tsum dim thiab. Es yog li ntawd, nej txhob ntshai mas, nej ntxub kuv npaum twg los nej yeej khiav tsis dhau ntawm qhov tseeb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es Vajtswv foom koob hmoov, es saib nej peb tug xwb nej saib nej pom kam tuaj na. Es li ntawd nej sib ntsib dua.